Agi siri siri se ker puja khai tongmani bisi brum brum kharchi puja paro hwnkhe 7 din pore ker puja khlaio. Agi to pharo takhum natharo taklai tamjani khaina abo to sari tao. Baksa sao puja nai hinwi abo rajani ker khana aise saimani abo se saimani palao. Tokte ye re puja paro tam khlai nai tam saya tao se. Niyom le tam tongmani ba? Agi niyom khai to pun tano. Pun bai ma thumnai rok, boni rok, paisugwi rwo, tei naigri khe takhum bai. Tokti bai, tei tei mungsa chini je Tiprasa ni rok ba. Sorkari babe kuno bong borok tongnai da? Sorkari babe rwo, a pun tok takhum taklai tamnai rok to abo chwng kuno saimani tabok. Nwng agi taklai kharchi pulo se, kuphang kwrwi toktwi bai simi ma khai ble. Ang se ri panel singri kheno ble, singri ma se gawla pun ba tani ma di pun. Chini sorkar pulo ma khai khe chwng gawla pun tani tamo lab ba. Aswk tai tamo. Buhuk koitan simi arwngnai tei koita jora tongnai? Bwswk thango? 9ta simi arwng. Phungni 9ta simi arwngwi? He, tabo horni 9ta o uko Singhoton puja khainai, chari songnai. Horni 9ta o chari songkha, aphuru ker khe kha, tai. Tabo aphuru kai, kebo tai hapmaliya, kebo nokhorwi maliya tai. A mwtai rwma jora tei le hapmana bwla? He, ma habya tai, kebo ma habya rang. Je hapnai khe bo kwchak tubu, tai ma nokhorliya ta je pai. Tai ma nokhorliya abo. Je ai chini purbi sini niyom ta bo hai. To pahar bo wngthu, oro phang thu, a tai ta. Buini kero hapkhe tei ma nokhorya. Hapkhe habya khe habya ma tongnai. Je thong jo tei bai o tai to hai ta. O thong khe bwswk jora tei area tei kwlai khe bo? Obo ku Sorokini kera watwi khadak belai. Yang bo yang khadak belai watwi rok. Ang Durgabari mwtai borok khopjagwi. Durgabari, o Durgabari khopjagwi obo.